Bankada Fretilin kontesta suspensaun juís na'in-haat, no alega desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál viola prosedimentu legál. Pozisaun ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa iha kinta ne'e relasiona ho desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'ebé suspende juís na'in-haat husi Tribunál Rekursu, inklui juís Deolindo dos Santos, juíza Maria Natércia Gusmão Pereira, juíza Jacinta Cotriel no juís Duarte Thielmann. Fretilin alega katak suspensaun ne'e bazeia de'it ba keixa anónima no la liu husi prosedimentu disiplinár ne'ebé garante direitu ba audisaun no defeza ba majistratura sira ne'ebé hetan akuzasaun. Deputadu Joaquim dos Santos hateten katak Konsellu Superiór Majistratura Judisiál tenke respeita prinsípiu legalidade no garantia fundamentál sira antes foti desizaun, tanba prosesu disiplinár tenke fó oportunidade ba majistratura sira atu hato'o defeza tuir regra ne'ebé vigora. Konsellu Superiór Majistradu Judisiál la kumpre fazes fundamentais sira kona-ba prosesu disiplinár tuir Estatutu Majistradu Judisiál nian. Desrespeitu ba prosedimentu legál sira mak halo tribunál lakon ninia imparsialidade, kredibilidade no lejitimidade institusionál. Nune'e sei hamihis públiku nia konfiansa ba tribunál no hamosu tensaun institusionál iha sistema judisiáriu Timor-Leste. Iha komunikadu ne'e mós, bankada opozisaun sira afirma atu salvaguarda sistema judisiáriu Timor-Leste, desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'e tenke konsidera nulu. Bankada Fretilin konsidera katak desizaun Konsellu Superiór Majistradu Judisiáriu ne'ebé lidera hosi Prezidente Tribunál Rekursu ida ne'ebé ilísitu, no juís segunda klase Afonso Carmona, ne'e nulu, tanba viola Estatutu Komisaun ou Konsellu Superiór Majistradu Judisiáriu, artigu 174, númeru 1, katak ezije prezensa membru hotu-hotu mak foti desizaun. Ke tuir loloos, Konsellu Superiór Majistradu Judisiáriu nia desizaun tenke observa rasiosíniu jurídiku. Desizaun ne'e hamosu kontroversiál iha públiku, liuliu kona-ba prosedimentu no legalidade prosesu. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.